ئێلپەرستی نەخۆشیەکە دژوارە. کوردۆ بەسە شیار بە، چ ملی و چ کەیکی، پەرچە پەرچە وەزانە وەک شمکی عەلیکی، وایە ئەم بوونە ملەت ناخوازن ئێلپەرستی، دەڤێم هەریەک نەکێشە ji بۆ خوا ئەو سەریکی، دەبەر خوەرە مەچەکۆ تو گەرناس و عەگیتی، تو زارۆکی نەزانی بچووکی هێژ فیریکی، زوون و ژەنی بخوێنە بەسە کەڤنە پەرستی، تو گوه مەدە مەلاکی، تو گوه مەدە فەقیکی، شەیخ و مەلا نەیارن لەسەر مەتم سوارن، مالێ مەتەڤ دەخوارن ji wan re xweş berîkî، هەزار ساڵن غوڵامن لە بێروت و li şamın، qaza xwe tim didin wan nadin me ew perîkî، tu rencberê dizaye liber werz û rezaye، xwedanê qad û pawan heryek li ber derîkî، destê wan radimîsî rastewilo tu pîsî، tu wek ben û werîsî di destê serserîkî، ji dijmin re tu rencber şiyar bibe xwelî ser، tu karkerî li her der ji kê re werxerîkî، çiman herdem li jêrî gelo ji kê newêrî، min got belkî tu şêrî lê xuyaye pisîkî، bi destene av û zêr bes da keve tu berjêr، destbavêje li ser dêr da zanibin tu kîkî، mebêje serfirazim zana û hîlebazim، dixebitin roj û şev malê me ew dixwin tev، ji dijmin re tu başî tu rencber û qeraşî، negerênî vî aşî kî yê wan werxwedîkî،